Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Na Botiboti kei Punjas celebrating 90 years na talanoa sa veiwali veisau mai kei na veidredrevaki ena nomuni toka ni veiqaravi sa mudigitaki na vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani. Ka ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Ia au kalougata ni nodaru Botiboti kei Punjas. Marautaki tiko ni ka 90 ni yabaki ni nodratou veiqaravi ena noda vanua. Ena vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada ka ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, bogi ni Moniti. Dua ga na gauna ga ni nodaru veidredrevaki veiwali tu ga ena vuku ni kena mai vakarau cava tu dua na siga ni qaravi tavi. Eta na Botiloma, bula vinaka. Yadra vinaka, oka na veiqaravi mai na Gibson Place mai Natabua, Lautoka. Vuvale na Botiloma. Lewe ni koro ena Wairuku kei na Viti Levu mai Nalawara. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Na vakabula tale vei iratou tale ga na sema voli mai na House of Pain Bar, dou bula vinaka. Kei na veivanua kece sa ni qaravi tavi o ni sema voli mai kina ena bogi vinaka nikua. Kalaveti Roko, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vei iratou kece sara na nomu ilawalawa. Na vakabula tale vei iratou tale ga na sema voli mai ena veikorokoro, ena veiyanuyanu kei na veitaudaku ni tauni, na colo. Vei kemuni kece na wekada ka ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Tavi ni dicava so ni qarava tiko ena vanua ni sema voli mai kina. Vei Tai Paul kei ratou kece sara na nona ilawalawa. Ratou dau vata tiko mai ena bogi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani vei iratou na Hometown Taxis. Ratou kece na draiva ni Hometown Taxis mai Valelevu, ratou veivakaleleci tiko vei ira na wekada ena bogi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi. Vei iratou tale ga na dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua, vei Takayawa Goneva, malo bula, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Emele Uluisolevu, bula vinaka marama tau mai Lautoka ga qo. Keitou sema toka yani kina ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale vei iratou tale ga na sema voli mai na Vunikabi mai Namosi, dou bula vinaka, vei Waisea Ravoka. Yadra vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Vei iratou tale ga na dau vata voli mai na loma ni koro vakaturaga mai Nakodu, mai Koro, Lomaiviti, bula vinaka. Kei na veivuvale kece sara, vakabula tale vei Kamineli Aseri Roko Tui. Dou bula maleka mai Young, New South Wales, Australia. Vinaka sara vakalevu na sema toka mai ena bogi vinaka nikua. Vei iratou tale ga na sema voli mai ena kabani na Intel Security Services, bula vinaka. Vei iratou kece sara na kena mata ilawalawa. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni yadra bogi. Ia, vakabula tiko yani ki vei Vuni Qaikula Tiko, bula vinaka mai na Reba Circle mai Nadera. Na vale ga na dau vata voli mai na House of Pain Bar mai na loma ni koro o Saliadrau mai Namosi, dou bula vinaka. Sa yaqona toka ga qo kei na Tu Tabau Bar kei ratou kece na kena ilawalawa. Dou bula vinaka, vakabula tiko yani ki na Kanarawa Bar kei ratou kece sara na sa yaqona toka kina ena bogi vinaka edaidai. Vei ratou ga na kena taika, sa vakanuinui vinaka tu yani vua na kena iliuliu. Taki vakasinai sara mada vei kemudou. E nodaru talanoa sa veiwali veisau mai kei na veidredrevaki, veiwali ga mai na vuku ni tavi cava o qarava toka ena bogi vinaka nikua. Se so beka na cakacaka toka beka, vinaka vakalevu na kena vosoti tiko na draki kei na veiyamoci ena vuku ni qaravi tavi. Vei Moji Nauci, veinanumi toka ni Hawke's Bay mai, o Joe ga qo mai Hastings, New Zealand, bula vinaka. Mika Sogosogo, bula vinaka mai Rockhampton mai Queensland. Naku Colovina mai Kaida mai Navosa. Dou bula vinaka, vakabula tu yani vei kemudou kece sara. Qo ka dua na italanoa me baleta ga dua na cauravou. Na cauravou qo ka sa dau nona cakacaka toka na vakasarasarataki ira na kai valagi ena gauna dau gole yani kina ena nona koro. Sa dau levu ni nona veivakasarasarataki vei ira na kai valagi ena gauna dau gole yani kina na nona koro. Sa dau vaka me ka ni gunu wai tale tu vua. Sa yaco sara dua na gauna sa mani gole sara yani e dua na, kele sara e dua na waqa, kele e dua na waqa ni meli. Waqa ga gole sara yani Peritania. Gauna sa kele yani kina sa ra vaqara koya sara ko na, ra vaqara sara ira na cauravou qo. Yaca ni cauravou qo Anare. Na gauna sa ra vaqarai koya kina, qai ra sega vakadua ni ra raici koya rawa. Sa dua na ka na levu ni taqaya sa tarai turaga ni koro. Ni o koya sara dua nona itavi tiko na veivakasarasarataki sa sega ni tu. Sa mai nanuma o koya, okay, me vaqarai ga mai dua ga vei ira na cauravou tu loma ni koro oqo. Koya bau kila toka na vosa vavalagi me na vakasarasarataki iratou na nodatou vulagi ena yakavi qo. A gole sara o turaga ni koro vata kei dua ga nona ilala. Rau veigoleyaki toka, rau gole sara na vanua e caka tu kina qito volleyball. Na qai rege ni vaqo. Raici ira kece tu ya sa vakaraici ni ko, pu, o ratou kece na qito tu qo, si macala o cei vei iratou rawa ni veivakasavasarataki. E tou rai sara ni vaqo, dua na konakona ya dabe toka mai kina o Semesa. Dua na cauravou, na gone qo ka vaka me gone dau tani tu loma ni koro ya, ko dau dua na ka na levu ni vakilakila, na veimurimuri, na levu ni ka dau vakacakava. Ia, sega sara ni vakautia vinaka o Semesa na nona vuli, mani na nona dadabe toka loma ni vanua ni qito volleyball ya, sa rau raici koya ga na turaga ni koro, sa nanuma sara, o koya sara qo me sa na kau me sa na lai ivakasarasarataki. Se o koya bau veivinaka toka vei ira kece na qito toka. Nona qai gole ga ni sa vakatovolea sara turaga ni koro. Okay, vei kemuni kece na qito qo, vinakata me dua me na lai vakasarasarataki. O Ana Rai, sega ni tiko qo, keitou sa oca sara na vaqarai koya. Sega sara ni laurai, vaka vei au nakita beka nona yali. E vinakata me dua ga vei kemuni na cauravou i ke me na lai vakasarasarataki ena yakavi nikua, baleta sa vakarau sa kele tu na waqa. Ra vakarau tadu mai qo ratou na nodatou vulagi. Mani yasa sara ni o koya na kia varaviravi toka mai na kona. O, kua ni leqa, au qai cakava. Tucake sara. O, vinaka vakalevu. Ratou lako sara mai o ratou vata kei na nona lala, sa ratou lai kidavaki ira sara na kai valagi, sa ra kele mai matasawa. Nodra qai kele ga mai matasawa, sa full smile tu na Semesa. Qo na full smile tu, qai lako vata kei na veika kece sara vakasamataka tu me na lai tukuni vei iratou na kai valagi ni ratou sa kele mai. Na gauna ratou kele mai kina kai valagi, sa biligi koya sara na turaga ni koro qori. Start kei iko, nomu sa start sara kei iko, mo sa vakamacala. Lako sara na Semesa, ia sara na koya vei iratou na kai valagi. Oh, good afternoon, good afternoon. My name is Jemesa. I'm the boy from this village. Nodra qai vaga sa rai sara mai o iratou na lala kai valagi. Oh, hi, Jemesa, hi, Jemesa. Va sara ni qo ko Jemesa. Okay, thank you. As you know, my village is a very unique village. Ra vakaraici koya tu ira na marama ni valagi, ira na gone yalewa. Ko na qai raici ira na gone yalewa, ra duri tu ira na gone yalewa ni valagi, dua na ka na levu ni wede sa tarai Jemesa tale ga mai. My village is a very unique village. It is one of the biggest village in Fiji. Dua na qai vaga sa tara, qai lomatarotaro ratou na gone yalewa. Ira na kai valagi, "Poo! We are coming to the right village in Fiji. This is the biggest village, it's a very unique village." Dua na qai vaga qai laveliga yani dua na marama. Dua na qai laveliga yani dua na marama, e ga ni ko na marama ni valagi vei Semesa. "Excuse me, sir." Sega ni bera sara Semesa. "Yes, madam. Any question?" E sere ni ko na marama ni valagi. "Now, sir, just want to ask, how many houses are in this village?" Dua na qai rogoca ga o Semesa na taro ya. "How many houses are in this village?" Na kaukauwa ni nona wede kei na nona vakilakila kei na kaukauwa ni totolo ni nona sau ni taro, sega ni bera ga o Semesa. "Oh, my darling, there are 300 village in this house." Wara me oso na vale. Tarai koya na marama ni valagi. "Hello, sir. Excuse me, sir. How many houses are in this village?" Sega ni bera ga o Semesa. "Hello, darling. There are 300 village in this house." A vaqo turaga ni koro. "Ai! E caka tu vakacava na ka qori, e 300 na koro na dua na vale?" A vaqo na Jemesa vei turaga ni koro. "Tiko lo, tiko lo, tiko lo, iko sega ni mai sau ni taro tiko, iko sa caka tiko na soso i mai." Bula tiko vei Vuni qai kula tiko. Bula vinaka, my brother Mike, bula re. Leba Cakaubalavu, vakabula tiko vei iratou kece sara na nomu ilalawa. Noni Vuata, bula vinaka tau, qo ga mai Gisborne sa voti ga na sere, vakanuinui vinaka tani vei kemudou kece sara. Vuni qai kula tiko. Dou bula vinaka, vakabula tiko vei Selai and Valu. Meu sa bula re na sere me qai voti ga vei keirau ga na ilalawa. Ka keirau soso yaqona toka qo ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani e Vuci, South mai Nausori. Me voti ga vei Vilisi Tabuanoka, keirau ga na veiyaca Senimoli Meriamo. Caka toka ga na Grog kei na Bulu Ceni TV, nanumi tiko yani qo ko Selai, e Parity Road South, Vuci South mai Nausori. Vinaka sara vakalevu na sema tu mai. Taukei Varani, Kitaka ya gone va, sere qori me qai voti ga kina matavuvale mai Delai Vatusoro, Tokalau, Kabara mai Lau. Malo bula. Vei Lagilagi Tuviani, bula vinaka. Vata kina vei Titinai, kei ratou kece sara na nomu ilala, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Na Botiboti kei Punja celebrating 90 years na talanoa sa veiwali, veisame kei na veinirivaki. Nomuni tukana dua na veiqaravi sa digitaki. Marau tiko na bula me cava tale.